Qué sabio eres, Padre, me has enseñado tanto. ¿Alguna vez te has preguntado por qué pasaste por tanto dolor, por qué tuviste que perder, caer, quedarte solo y aún así sigues de pie? En este vídeo vas a descubrir una verdad que tal vez nunca habías considerado. Dios, en su infinita sabiduría, te ha estado enseñando, formando, despertando, incluso cuando todo parecía ir en tu contra. Vamos a hablar de esos momentos donde no entendías nada, pero al final todo tuvo sentido. Si alguna vez sentiste que Dios guardaba silencio o que la vida era injusta contigo, quédate, porque vas a ver cómo ese silencio tenía un propósito y cómo cada herida, cada espera, cada pérdida, escondía una lección divina. No es casualidad que estés aquí. Tal vez hoy, justo hoy, empieces a entender el porqué de todo. Quédate hasta el final, quizá descubras que el plan de Dios era mucho más sabio de lo que imaginabas. Qué sabio eres, Padre, me has enseñado tanto, aunque a veces he sido tan necio que he tenido que aprender a golpes. No fueron tus golpes, fueron los míos, los que me di solo por no querer escuchar. Me hablaste suave y claro, y yo solo entendía cuando todo se caía a pedazos. Me ofreciste caminos rectos, y yo prefería atajos llenos de espinas. Y aún así, ahí estabas, paciente, silencioso, como ese amigo que se queda cuando todos se van, como esa luz que no se apaga ni en el cuarto más oscuro. La vida me dio lecciones, sí, pero tú me diste sabiduría. No esa sabiduría de libros o títulos, sino esa que arde en los huesos cuando entiendes que todo tiene un propósito, aunque duela. Esa sabiduría que viene cuando la panza está vacía pero el alma se llena con una palabra tuya. Como cuando Jesús dijo, no solo de pan vivirá el hombre, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Mateo 4:4, y uno entiende que no todo lo esencial se compra, que hay riquezas que no se ven pero se sienten en el pecho. Tantas veces quise controlar todo. Quería respuestas rápidas, soluciones inmediatas, milagros con reloj. Y tú, en vez de darme lo que pedía, me diste lo que necesitaba. Me enseñaste a esperar. Me enseñaste que a veces la fe no es gritar yo creo, sino callar cuando todo se está desmoronando y aún así seguir confiando. Me enseñaste a entender que cuando el sembrador planta, no ve la cosecha al instante. Tiene que esperar, cuidar, regar, igual que tú me has cuidado a mí, aun cuando no daba fruto. Fuiste sabio, Padre, al no evitarme todas las lágrimas. Porque aprendí que hay lágrimas que limpian más que el agua. Me hiciste pasar por desiertos para que valorara el manantial. Me dejaste caminar bajo la tormenta para que aprendiera a correr a tu refugio. Porque uno no sabe lo fuerte que es tu abrazo hasta que la vida lo ha tumbado de rodillas. Como ese hijo pródigo que se fue buscando el mundo y terminó deseando comida de cerdos, hasta que recordó que en casa había amor de sobra. Lucas 15:11-32. Tú sabes cómo enseñarnos sin rompernos del todo. Nos quiebras en las partes que ya estaban dañadas, para reconstruirnos desde la verdad. Y aunque duele, esa es la única forma en la que aprendemos a dejar de aparentar, a dejar de correr sin rumbo. Tú no haces parches, tú haces todo nuevo. He aquí, yo hago nuevas todas las cosas, Apocalipsis 21:5. Y eso instruye mi corazón, mis pensamientos, mis caminos torcidos. A veces pienso que me has hablado más en los silencios que en los milagros. En esos días donde nadie llamó, donde todo salió mal, donde me sentí invisible. Ahí me gritabas con tu ternura, aquí estoy. Y qué sabio eres, Padre, porque entendiste que necesitaba vaciarme para buscarte. Que tenía que perder algunas cosas que amaba, para empezar a amarte a ti más que a todo. Me enseñaste a soltar. A entender que hay personas que son lecciones, no destinos. Que hay puertas que se cierran por tu misericordia, no por castigo. Que el no que duele a veces es el sí que salva.
como cuando le dijiste a Pablo que no le quitarías el aguijón porque tu poder se perfecciona en la debilidad. 2 Corintios 12, 9. Me enseñaste que hay cargas que no son mías y que me estaba rompiendo por tratar de ser mi propio Salvador. ¿Qué tontería, no? Querer ser mi propio Dios teniendo al Dios verdadero esperando con los brazos abiertos. Y me enseñaste a amar, no como el mundo ama, sino como tú amas. Sin condiciones, sin listas de méritos. Me mostraste que el verdadero amor no siempre es bonito, pero siempre es fiel. Que amar a veces es aguantar, otras veces soltar, pero siempre confiar. Me mostraste que el amor no es sentir mariposas, es tener raíces. Que el amor real es como el de Jesús en la cruz, sacrificado, firme, eterno. He sido testigo de tu sabiduría incluso en mis peores decisiones. Porque tú no borras mi historia, la redimes. Haces de mis errores testimonios, de mis caídas enseñanzas, de mi pasado una plataforma para hablar de tu gracia. Como dice ese viejo dicho, Dios escribe recto en renglones torcidos. Y vaya que los míos estaban más que torcidos. Cada vez que pienso que ya no puedo más, recuerdo que tú sí puedes. Y que cuando yo ya no tengo fuerzas, tú me llevas. Como dice Isaías, los que esperan en el Señor renovarán sus fuerzas, correrán y no se cansarán, caminarán y no se fatigarán. Isaías 40, 31. Eso me has enseñado, que el poder no está en evitar el dolor, sino en no rendirse dentro de él. Tú me enseñaste que el valor no está en tenerlo todo bajo control, sino en saber que tú sí lo tienes. Que la paz no es ausencia de tormenta, sino saber quién va en la barca conmigo. Me enseñaste a caminar por fe y no por vista, aunque a veces la fe parezca una locura. Pero es que contigo, Padre, todo lo que parece ilógico se vuelve eterno. Y a veces me da por preguntarte, ¿por qué yo? ¿Por qué me sigues amando? ¿Por qué no me soltaste cuando yo me solté de ti? Y la respuesta nunca cambia, porque soy tu hijo. Porque tu amor no depende de mi constancia, sino de tu naturaleza. Porque eres el Padre que corre a abrazar, no a juzgar. El que me lava las heridas sin reproches. El que me prepara mesa delante de mis enemigos, como dice el Salmo 23. El que me recuerda que aunque camine por valle de sombra de muerte, no temeré, porque tú vas conmigo. En lo poco, me has enseñado a ser fiel. En lo mucho, me has enseñado a ser humilde. En lo nada, me has enseñado a confiar. Porque tú eres experto en sacar belleza del caos. En hacer crecer flores en medio del concreto. En levantar al polvo para sentarlo entre príncipes. Tú no ves como los hombres ven. Tú ves el corazón. Y eso lo cambia todo. Gracias, Padre, por enseñarme a vivir. A no rendirme. A volver. A esperar. A creer. A perdonar. A perdonarme. Gracias por las veces que me cerraste puertas que yo creía bendiciones. Gracias por las lágrimas que fueron siembra de gozo. Por las noches que parecían eternas pero que siempre terminaban con tu luz. El llanto puede durar toda la noche, pero a la mañana vendrá la alegría. Salmo 30, 5. Y esa alegría viene de ti, no de las circunstancias. No sé qué viene mañana, pero sí sé quién sostiene mi mañana. Y eso me basta. Porque si tú vas conmigo, no importa el desierto, habrá maná. No importa la batalla, tú pelearás por mí. No importa lo que pierda, si no te pierdo a ti, sigo ganando. Así que aquí estoy, con el alma desnuda y el corazón lleno de gratitud. Agradecido por cada enseñanza, incluso las dolorosas. Porque todas, sin excepción, me llevaron más cerca de ti. Me hiciste entender que la sabiduría no está en tener todas las respuestas, sino en confiar en quien las tiene. Y tú, Padre,
qué sabio eres. Qué increíblemente sabio eres. Porque lo que el mundo llama locura, tú lo usas para mostrar tu gloria. Lo que otros descartan, tú lo conviertes en milagro. Lo que yo pensé que era mi final, tú lo usaste como principio. Me enseñaste que las cenizas pueden ser inicio de algo nuevo. Que no hay herida que no puedas sanar, ni pasado que no puedas redimir. Hoy, más que pedirte, quiero agradecerte. Por cada camino torcido que usaste para enderezar mi alma. Por cada lágrima que fue oración disfrazada. Por cada silencio que me hizo buscarte más. Por cada enseñanza que me diste con amor, aunque yo no lo entendiera en el momento. Porque ahora lo sé, todo, absolutamente todo, obró para bien. Como dice Romanos 8:28, a los que aman a Dios, todas las cosas les ayudan a bien. Y sí, puede que no lo entienda todo, puede que todavía tenga días oscuros, puede que aún me quiebre de vez en cuando. Pero hay algo que nunca olvidaré, tú estás conmigo. Y si tú estás, entonces tengo todo lo que necesito. Gracias por ser tan sabio, Padre. Por enseñarme tanto. Por amarme así. Por no rendirte conmigo, ni siquiera cuando yo me rendí conmigo mismo. Porque aunque yo cambie, tú no cambias. Eres el mismo ayer, hoy y siempre. Y mientras tú seas mi maestro, mi guía, mi refugio, entonces lo tengo todo. Qué sabio eres, Padre, qué sabio eres. Y es que, con el paso del tiempo, entendí que tus formas no siempre se entienden con la mente, se abrazan con el corazón. Porque tú no actúas con lógica humana, tú actúas con propósito eterno. A veces tus espera dolieron más que un no, pero después, con los años, descubrí que eran la incubadora de mi carácter. Me diste lecciones que no vinieron en palabras bonitas, sino en temporadas de escasez, de soledad, de incertidumbre, pero esas fueron las aulas más profundas donde me enseñaste a vivir con el alma despierta. Qué sabio fuiste, Padre, al dejarme perder cosas que amaba para que aprendiera a amarte más a ti. Al dejarme caminar entre piedras, para que aprendiera a mirar más al cielo que al suelo. Al permitirme el dolor, no porque seas cruel, sino porque sabías que ese dolor sería maestro, no verdugo. Como el oro que se purifica en el fuego, tú me metiste en el crisol para sacarme más valioso. No me dejaste ahí para destruirme, sino para pulirme. Porque tú no eres un Dios que aplasta, sino uno que levanta. No eres un juez lejano, eres un Padre presente. Cada vez que quise tomar el volante, tú esperaste paciente hasta que lo soltara. No me lo arrebataste, me dejaste entender por mí mismo que sin ti, me estrellaba. Qué sabio eres, Dios mío, por dejarme ser libre, incluso si eso implicaba alejarme de ti. Y qué amor tan loco el tuyo, porque aun cuando yo me fui, tú nunca cerraste la puerta. Me esperaste con el corazón ardiendo y los brazos listos, como solo un padre puede hacerlo. Me enseñaste que el amor no es control, es libertad con esperanza. Recuerdo momentos donde todo era ruido, pero tú eras silencio. Y ahí, en ese vacío, me hablaste más fuerte que nunca. Me mostraste que no todo lo que brilla es oro, y no todo lo que se cae es pérdida. Que a veces hay que aprender a soltar lo bueno para recibir lo mejor. Que cuando dices no, es porque algo más alto y eterno está por venir. Como dice Proverbios 3, 5-6, confía en el Señor con todo tu corazón y no te apoyes en tu propia inteligencia, reconócelo en todos tus caminos, y Él enderezará tus sendas. Ahí entendí que el verdadero acto de sabiduría es rendirse a ti. Padre, tú me enseñaste que la humildad no es pensar menos de mí, sino pensar en mí desde tu perspectiva. Que la verdadera grandeza está en servir, en amar a los que no pueden devolver el favor, en dar sin esperar. Me mostraste que el cielo no está solo en el futuro, sino que empieza cuando uno decide vivir con propósito, con compasión,
con entrega. Tú me hiciste entender que el reino de los cielos no es solo un lugar, es una manera de vivir aquí, ahora, contigo. Me mostraste que hay milagros escondidos en lo cotidiano. Que una taza de café compartida, un perdón dado, una sonrisa en medio del cansancio, todo eso también es divino. Me hiciste ver que los milagros no siempre se ven como en las películas, a veces son como ese pan diario que nunca faltó, como ese abrazo justo cuando el corazón ya no podía más, como esa palabra que llegó en el momento exacto. Me enseñaste a ver con ojos de fe, no con ojos de lógica. A llamar las cosas que no son como si fueran, como tú haces. Y es tan sabio tu amor, tan profundo, tan terco, porque no se rinde con facilidad. Porque sigues creyendo en mí, aun cuando yo mismo he dudado de quién soy. Porque has visto mi peor versión y aún así decides caminar conmigo. Me has enseñado que no soy el barro tirado en el suelo, sino la vasija que tú estás formando con tus manos. Que incluso cuando estoy roto, tú no me desechas, me restauras. A veces, tus lecciones llegaron en forma de personas. De esas que llegan sin hacer ruido, pero marcan el alma. Otras, fueron personas que me lastimaron, y ahí aprendí a perdonar, a soltar, a no cargar con rencores que solo enferman. Me enseñaste que el perdón no es decir no pasó nada, es decir, ya no me esclaviza lo que pasó. Porque tú me perdonaste primero, incluso antes de que yo supiera que necesitaba perdón. Qué sabio eres, Padre, porque no todo lo que das es lo que pedí, pero sí es lo que me edifica. Porque tú no estás en el negocio de complacer caprichos, sino de transformar vidas. Porque el que empezó la buena obra en mí, la va a terminar. Filipenses 1:6, y eso me basta para seguir creyendo, incluso cuando no entiendo, incluso cuando duele, incluso cuando la fe parece una locura. Y aunque este mundo siga corriendo sin sentido, yo elijo caminar contigo. Aunque todo me diga que me rinda, yo elijo confiar. Aunque los pronósticos digan tormenta, yo sé que tú puedes calmar el viento con una sola palabra. Porque tú eres el mismo que le dijo al mar, calla, enmudece. Marcos 4:39, y el mar obedeció. Si tú puedes hacer eso con el mar, ¿qué no harás con mi alma temblorosa? A veces la sabiduría viene en forma de silencio. A veces se esconde detrás del dolor. A veces llega después del fracaso. Pero tú la usas toda. No desperdicias nada. Cada lágrima, cada error, cada desvelo, todo lo usas para construir algo eterno. Porque tú no estás formando una versión perfecta de mí según los estándares humanos, estás formando tu hijo o tu imagen. Y esa es la meta más alta, el destino más sagrado. Me enseñaste que no necesito tener todas las respuestas si tengo a quien sí las tiene. Que no necesito tener todo claro si tengo tu luz. Que no necesito tener todo bajo control si tú sostienes mi historia. Qué sabio eres, Padre, al enseñarme a descansar en ti. A vivir por gracia. A dejar de pelear con la vida y empezar a caminar contigo. Qué sabio al mostrarme que el éxito no se mide en logros, sino en amor. Que la verdadera victoria no está en conquistar el mundo, sino en rendir el corazón. Gracias por cada cicatriz, porque son evidencia de que sané. Gracias por cada caída, porque me enseñó a levantarme contigo. Gracias por no responder como yo esperaba, sino como tú sabías que era mejor. Porque tu sabiduría supera mis deseos, y tu voluntad es perfecta aunque a veces duela. Y ahora, al mirar atrás, no veo una vida fácil, pero sí una vida guiada por ti. Y eso es mucho más valioso. No cambio lo aprendido contigo por ninguna otra cosa. Porque cada paso me llevó más cerca de ti. Cada tormenta me hizo correr a tus brazos. Cada no me acercó a tu sí eterno. Cada noche me preparó para ver el amanecer contigo.
Hoy te digo con el alma en la mano, que sabio eres, Padre. Me has enseñado tanto. Y sé que todavía falta mucho por aprender, mucho por sanar, mucho por crecer. Pero si tú sigues siendo mi guía, no tengo miedo. Porque si tú vas delante, no hay sombra que me detenga. Si tú hablas, aunque sea en susurro, yo seguiré. Si tú me llevas de la mano, aunque el camino se ponga difícil, llegaré. Y cuando llegue el día en que todo esto acabe, cuando mi corazón ya no lata más en esta tierra, quiero poder mirarte cara a cara y decirte lo mismo, que sabio eres, Padre, gracias por enseñarme a vivir.